Wowe vyanse, ahubwo uri umunafiki, kuko vyanse niboneka ko nirabura. Oya, ubona unganya rubambo. Oya. Naritiye akamukorogo jewe. Yego. Ubona unganya rubambo. Ah, rubambo kamukorogo karimo. Ah, yes, ngenda kuseho ari 94.9, ubandanya gukurikira ni Black FM, igano ni PM Shonkoro twabibabwiye. Shout out to my real Asiri je nyene nabibabwiye, ndi kumwe na Fishu, ndi kumwe na Gigi hariya rero. Ngo cane. Tugira Yego tibutsa cane. kandi ko turi mu ndwi. Mu kwezi. Mu kwezi kwahariwe abakenyezi. Ego. Kwa gatatu kwose. Kwa Kwa gatatu. Kwa gatatu kose. Abakenyezi. Abakenyezi. Yego. Wala. Ndakurahiye. Abakenyezi ntakogwako. Uza uravuga make. Ako kantu ko kudakogwa ko niko kabi. Inakogwako ako kantako. Basha Umukenyezi. mukozeko. Mu bino bihe ngo umukozeko. Ngo Kuko buza umuntu baduma. akenyera, umuntu akenyera ni intakogwako. Umuntu akenyera umukozi kuce biteye ku Bica bitekuruka. Bice bija habona. Kandi bigiye habona ubugowe. Zero futu. Upfuye. Yes, c'est toujours PM Soko mubimenyereye. Saidi rero niwe reka dufatira amavideo ameze fresh sana, nakubwira ko rero ushaka n'ukuntu biba byagenze neza rero muri PM Show. Charuka kuri YouTube rero wandike Black FM 94.9, namucubona rero ukuntu rero famba bayamaze kuja muri PM Show ameze fresh sana, famba famba. Yes sir, yes. My location. She want to jump. Bikwaye papa. Alhamdulillah rabbil alamin. Ego. Dumushehe. Ego, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Yesu. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oya ni reka duba, reka turebe kwishira habona nigipasa ubwo rurimi. Oh, ivyo rukunda ni ntibikunda. Ah, n'ibihumbi. ico ni carabu. Kandi Rabbil n'ikimenyamenya umunyarugomo niwe agishobora neza. Mubi wacu. Ego. Yego. Umunyarugomo. Umunyarugombo. Ego. Ego kweri, aho agiye yosha tuhora vraiment. Ah yes, famba ronda kwipfiriza ibihe byiza rero, kandi ndaguhe kayiburo rero muri Black FM, siuza Black FM. Ni ubwa mbere. Yego, c'est la première fois à la français. C'est la première fois, c'est la première fois. Yego, en français. En français. En français. Famba arafise ukuntu atwenga. Menga ni be bavyita gute ibi? Ni rwa rurimi rwacu ikigahugahu. Bica bikuba nawe intuze yo gutwenga. Yego. Ushaka gutwenga nawe wabyumvise. Aho ivyo ni biki? Iyo ni ntwengo y'imbata. Umva, imwe ngo y'inkoko nayo imeze gute? Nayo nzi ku mugabo asoko. Nje nzi Iy'imbata. Nobody come try. Ariko nukuri muraberewe. Merci beaucoup. Mwabona ukuntu yambaye uyu mugabo sha. Oya, najanishije n'ubwanwa. Ego. Nafashe ubwanwa ndabujanisha n'ipantaro, umupira ndabujanisha n'ibirato. Kandi Nca ndavuga ati namenye nca ngenda nasamye gusa. I just want it. Kugira bihwane bihwanye. Ego, ukamenya yera. Ego. Ego. Ako famba, wewe wabonye yuko aramutse agize umwaku agaca ahantu hahiye ishamba, urabona ibiti byose byahiye, ishamba ryahiye, hama agaca agenda agize yugaye umunwa amenyo ataboneka, famba urabona ko inzovu yo mugonga. Ariko ntabwo yirabura cyane. Yo bari mu famba ntiyirabura. Ya. Kiwi. Sha, wowe vyanse, ahubwo uri umunafiki, kuko vyanse niboneka ko nirabura. Oya, ubona unganya rubambo. Oya. Naritiye akamukorogo jewe. Yego. Ubona unganya rubambo. Ah, rubambo kamukorogo karimo. Yes, tifuriza byiza abantu yo kwadukurikirana alimone ni nyine rero famba gira atangure kwakira pere zanyu, ako kandi agenda asoma message zanyu kugira ngo bigende fresh sana. Ah, ni famba nyene umenyere rero mu bikino bigenda bitandukanye bitwenza, niyo umva ariko aratwenga cyangwa gutwenza ngo nibindi. Ah, ni wa wundi nyine kuva mu ihuriro. You know they left nothing to Ah, ni Rubambo OG, ah, ni Gigi, ah, ni Afishuka ni kundi Yego ruhande. cane. You know say she don't know the border. Hari umuntu yambwiye ngo nzobaze famba yuko yubatse. Jewe? Yego, par exemple. Ah, reka ndamwishure. Sindubaka kandi na programme mfise. Okay. Mama maha Jaco, Uru rupeti dusigurire ruri muri dusigurire igituma udashaka kubaka, wahuye n'ibibazo ibihe? Urazi impamvu nashobora kubaka? Kuva mvuka na buyede ndakora, nta bufundi ndakora, niyite mu byo kubaka rumbomokereko. Oh baby, jump give me this, yeah. Ndamuhanura nabi. Nta buyede ndakora. Nta na Barakuba kimwe. guta mu rudubi. Ntuzi n'ukuntu itafari bafatanya n'isima. Barifatanywa mukanda rwubake ujye kumbomokerako ibizuru bimeneke ngo napfuye. Gushinga urwawe basi. N'agahanga karusiga. Gushinga urwanjye. Hasigaye Nk'urukino. Urugo. Urugo guto kuja guka umugore. Urazi nje umuntu azonahuza kubaka cyangwa gushinga nca ndongora. Ntibitahuritse. Ubitahura gute none wewe? None gushinga uruntu, gushinga ni gufata uruntu ukarushinga ahantu. Aho nje mfata umukobwa na mukoro na mukwe namushinga Ushinge ahantu. n'umushinga. Ivyo bintu muhanura. Umushinga iwawe. Ndamushingira iwawe. Ivyo nabiriyaje. Aho. Samba rero, uri umukunzi w'inda, ukunda inda, ushaka kugira uruhu ufise ako kajambo ako. Oya, à part y'inda Ngo nkunda. ivyo nabiriya kuwe. À part y'inda nkunda n'inkumi. Be like I take it by now. Ah, you like a boss like Kana. Ah, show to me love, Amaya. Ah, put all the love for trust. Say you get one kele wey show me love. That time I been dey play along. Right now I want day for this love. Oh no, yeah. I'm on her when she enter, she cause sick kasala. Miss my flight, I jump in your car. Girl, I want you, I dey miss your banger. Oh no, yeah. Girl, you sweet like ah. Be like I take it by now. Be like a boss like Kana. We DJ Leon Sabo. I go wait, if not 10 years it go take. And only you feel like in my fire. Girl, won't you be mine? Where you there? She a fit see you today. In your body, feel cut in my wire. Aye, si Famba rero, nibaza ko tangura kudusomera message z'abantu batwandikiye ako kanya, tugatubabwira ko turimo turakira ama appel duciye ku 65 609 609. Ni Famba le comédien. Yesu, umuntu ndisavye ati: "Gute muraho kuri Black FM? Weekend yagenze bon? Ndi Keke kuwinterekwa." Keke Nashaka kuwinterekwa. gutasha Amos ari mu kuwinterekwa hamwe na n'abavyeyi banje bari mu Cankuzo nabo tuvugana bose ari ibindi sinabitahura. Abandi baranatelefonye. Reka twite umuntu wa mbere. Yes, itaba. Cyane. Agerageza ugashireho Yes, parleur. Hello. Agatelefone. Allo, allo. Ugashireho parleur. Niho kari. Niyo kare. Allo. Oui, Black FM, allo. Yego Bien bien cane. sana. Uwo mugabo w'agasuguro atari w'agasuzuguro. Yego. Ndakumva. Sabwe. Ndakumva. Uriko urayaga n'uwo bita Yohani Mariya, ariwe jamare ku Mutakura ku Kijambere ngaha. Bamba rero uti urashoboye cyane kwera ngaho kwiradiyo, uti abana tuba turakumva 100%. Merci. Urakoze cyane. Weekend yawe yagenze gute? Kabisa kabisa. Oh la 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 la. Aragiye, Teyagenda. tumusezere. Atatubwiye weekend y'ukuntu yagenze. Ibaze. Atandukana atahije. Oh la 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 la. Yagenze neza. Kazima yaganiye n'umugabo w'agasuzuguro w'agasuzuguro. Umugabo. Umugabo w'agasuguru atari atari w'agasuzuguro. agasuzuguro. Atari w'agasuzuguro. Umugabo w'agasuguru atari uw'agasuzuguro. Agasuguru n'agaki? Agasuguru. Agahene. N'agahene gafise ubwanwa. Reka twite wundi muntu wa kabiri ngaha. Yego. Kugira tugende dukwakwanye. Allo. Allo, Black FM. Allo. Oui, ni sawa. Sawa. Tuvugana nande, ahagaze he? Desire kuri katoze kumutakura. Desire. Oyo. Weekend yawe yagenze gute? Itende nkabiriye neza nyene n'umukunzi wanyu. Ramutsa Famba, ramutsa Gigi, ramutsa na Afishu. Ati bimeze gute mbamba? Tumeze neza cyane. Turaho, turashima. Ati muraho? Yego, ndaho, ndakomeye. Desire. Sawa. Ifuriza rero umunsi umugoroba mwiza abantu batanu, uca usaba n'akaririmbo. Uwa. Wa mbere ni Pasi ngaha kuri 14 kumutakura. Yego.